Alii, e le ng kuk temel sel show er kid er a kabelment er kid a ngerecheled. Ng di ua ngii el show er kemam, me ng a kubengkel a Mister Haruo Wiltel el ngar tiang. Me ng kora kmal mle betok a meeting er kau, e rubak er a elii me aika me ng kmal betok a uldasu el ngilai me a le kuk a kuk meskau e bo mo domuchel er tia el program er kid. Diak, me ng kmal ungil a elii a sils e ng uaisei e ng mera el ngar er ngii a betok el ker el mlei, e ng di ng kmal dirk nguu mesingd el di ker er tia el PGST. Te kmal dirk a rechad a kmal dirk sorir el mo medengei el uasei ng kora kmal mo cheliseksikt a uldesuir er aika el makit el ngar er a stoa. Me ak di dulii sei kid e ng di se diak el subject er kid. Kid a mo er a program er tia el program er a kabelment er kid, a mo subject er kid er chelechang a mo, ak mo ker er kau e dirrek el oker er a buai el uasei sel mo mes er kid e kede mla kora merael el mo cheroid er sel kmal mle moktek er a beluu er a Belau el uasei kede mo mekerang. For example, kid a mle request er a UN me a beluu er a Merikel el uasei merekong e kim tuobed el mo independent. Me kede mle request er sel tuobed. E se er a bo de independent el mei chelechang, e aike el program el bla doruul el ousbech a udoud er a compact me a grant er a Siabal me a Taiwan me a ngerang, a kora melutk el kirir a rechad el dirk sorir el dependent er a ta er a beluu. Me ng sei kid a ua kora mo oker el uasei ka me de lmuut el kmal omes el uasei kid kede dirk ungil omeroled a diak el bla bo lungil lmuut el mo er ngii a cheldecheduch er a delongeled er a rechad er a Belau e de lmuut el kimer er a uasei kede mo ileakl el uaisei a ngar er a mong el oltirakl er a constitution er kid. A dang mla mo soad el mo Commonwealth el obengterir a rechad er a Merikel me kuk dengedechii tiang. E ng di a lsekum kede di melemolem er tiang e meruul a kuk ngodech el tekoi e kele bo lemerek aika el merael el mei el 20 el rak e dirk kede uaisei el diak a ungil economy er kid me a ngerang. Sei kid a ua el kora mo general subject er kid e kid a mo melekoi aike el components aike el bla deruul el ureor el kulekoi el uasei a uchul me ak melekoi el uaisei a kumes e aike kid el doruul a diak a ngar er tia el uldasu. E me a le di kuchais el uasei, ak mla orrenges a chad er a beluu, te mla mengedecheduch er ngak me a ikel Black Lens, e ng betok er a chad a osisiu a comment er tir. Ng diak el sal ngar er ngii sel uasei me te medengei el kmo se te mo er ker, a Belau a bedul ker, di sel kora a betok er a chad a kora oba el uldasu a se a government er kid a diak lodengei el kmo se ng bedul ker. Directionless. O, ng diak. Me sei kid sel comment er a, tia kid el directionless a mera el lolekoi er ngii a rechad el uasei ng kora ua ia lak a general understanding er a rebek el chad, a leaders me a rechad er a beluu el uasei kid ng kede dirk ngar sel mle uchelel a bakes el lolekoi er ngii. Sei kid a, me ng, a kumdasu e ng ko kora lulak el mo ungil a renguk le aika el kulekoi a ko di mlak sal kmal oumerang, ng di kau tia el dirrek el orrenges a kmeed el osisiu el comment. E ngak a orrenges er a rechad er a Olbiil, dirrek el ngar er a bebil er tir el melekoi el uaisei. Te oker el kora el uasei kid kele bla bo lungil lmuut el review er tia el kora destiny er kid me a lechub e ng sel telbiil. Me kede ngar er isei, sel tekoi er a PGST di kulekoi er ngii e ng kmal di klou a ker er ngii. E ng di uchul me ng dimlak a ngera el kmal kora mesaod er ngii le se ng kuk ki moruul er ngii er sel tax station, ngak me a director er a tax. Ngii a mlo, ak mlo oleker er ngii er a last week. Le ng dimlak kudengei el uasei ngkang a mlo dibus er a week before el mlo er a, I think a mlo er a Taiwan. Me ak kora dimlak rrenges er ngii normally ng call el uasei kede mo er a show me. Me ak kora mlo medengei el uasei ng dibus me ak milengiil er ngii e a kumdasu e ng mla mei. Me ng locha aki lmuut el mo answer er a bebil er kid el question. Sei kid a, me kam. Ia, me kede mo sei kid el sel duk uasei ng directionless a government. El a se er a ngera mle kot el moktek er tia el compact er a dollar er ngii, bo de understand er ngii, bo dodengei el kmo se ngera uchul. Okay. Kede dirk okiu ngii a diak de mo ngodech. Uaisei. Ng sel mle kora mle moktek er a tel compact, se a kot el. Uaisei. Ak kora nguu er se er a lebo lemerek a mekemad. Le ng tia el omerolel Belau me a lechub e ng ikal FAS countries, beluu er a Micronesia, FSM me a Marshall me kid. A ngar er ngii a osisiu el uchelel a government er a ikal kldei el entities. Kid a mle, ng diak dodengei ikel bebil er a beluu, ng di kid a chad er Belau a mla er ngii a siukang a mle government er kid, mle er ngii a government er a klobak. Kede mle kaingeseu er a delongeled. E kaiudingel e mekerang. E mla er ngii a keled, e di, in fact, e ng locha, kede locha mle established el kuk ngar er a ikel teleteled er a irechar. Dimlak a chad er a ngebard el ngar er ngii a ice box er kid me a ngerang, ng di ng mla er ngii a teletelel a preserve a keled, me a dolai a keled, el dirrek el mle ultebechel el okiu a tekoi er a environment e kede mle ngeluolu a ikeikid me ng melemolem el ngar er ngii a klekedelled me ng, another words a kulekoi er ngii a sei, kede mle survive. Uaisei. Sei kid a ucheled, e merekong mo er ngii a mekemad. Me se er a lebo er ngii a mekemad, e ng dimlak dodengei a rechad er a Siabal a mei er Belau, e kora mla mo start el kuk omes a ikel history me a ikel loruul a ngkeng Father Hazel, el kora history er a Micronesia. E ng uai a resoldau er a Siabal, military er a Siabal a mlo start el merael el mei er a ikal beluu er a Micronesia. Uchei er a lebo er ngii sel attack er a Pearl Harbor. E tir a mla mei er a ikal area. Me a Belau a kuk remember el se ngak a ngar er a 10 a rekik. E merekong e ng mla er ngii a rechad er Belau el diak el soldau, te ulemekedong er tir el ngar er tia el ngakl, kirikomitai ngerang klir. Tirka a chad er Belau el kora train er tir el march e kora ng diak louboes me a ngerang, ng di kora mla er ngii a ikeikid er a beluu. El tirke el mle Seinendang, tirke el kora mesisiich a bedengir el chad. Me a ngar er ngii a bla el send er tir el mo er a sel taem e te omekedong el uase Omote. Ng di diak kudengei el uase se ng ikal beluu er a Indonesia, ikeikid a kumdasu e te mlo er ngii a kuk ngkal el mla late el President Etpison a ngar er a ta el longedecheduch er kemam el kirel se, le ng ta er a mlong. E merekong e ngar er ngii a chad er a Ngeremlengui el ririid er sel mekemad. Anyway, seikid a mle uchul e a mekemad a mei er Belau, a rechad er a Siabal a mla er Belau, me a rechad er a Merikel a mo start el mei er Belau. Me a ikal beluu er a FSM, me a Marshall, me te mlo er ngii a rechad er a Merikel, le tir a mla er ngii a soldau er ngii. E sel kumes er chelechang e ng oakl, e a compact a telkib el fast forward. A uai a se a tia el dengar er a chelsel compact er chelechang, se er a lolterau er ngii er kid a rechad er Belau, me sel understanding er ngak e ng uai a lullekoi el uasei, kemam a somam el mo, o di kemam a mo somam el defend er kemiu a lebo er ngii a kora uldikel er a beluulechad. Te defend er kid. Me sei kid a kora kmal mlo soad e dirrek el ulebengkel a compact a kede mo subed el mo er a Merikel e mo er a skuul e oureor e mekerang. E se already a ngalek er Belau a interested er ngii el tekoi me mle sorir el mo meruul a ikei. Me a lemei a rechad er a Siabal er tiang e ng mle uaisei el tir a ua el bla el invite er a mekemad el mei er Belau. El chad tirka kid el kuk chad er a Merikel sel kumes er tir e te merael er a osisiu, kora similar el tekoi. Le chelecha sel kumtab er kid, e ng mla mo diak el defend er kid. Kid a, ak mla melekoi er ngii er tiang el lmuut el dulii el uasei, sel kumtab er kid e kid a mla mo target. Le Sina, el a delongelir a Merikel me a Sina a lsekum te mo sorir el mei er tiang, e a soldau er a Merikel a ngar er ngii a facilities er tir er Belau, e kede mo mekerang? Kede mla mo target, e ng diak el uaisei a rechad er a Siabal. Sei a kuk uldesuek. Diak kudengelii a kuk uldesuek. Di sei kid a kora analysis er ngak el uasei, kid a mla mo er a, kede mo ulsiseb er sel. Ng tia, mla er ngii a diak el, ng mla tuobed a ngerel a Merikel. Me sei kid a ngar sel area el, oi, kid a, kede ngar, kid, oi. Oi, sei. Ole, ng ngar er ngii sel, Sina ng ngar er ngii sel plan er ngii er a Indo-Pacific. Indo-Pacific. O, me ng. Me kid a ua bla bo de part er a group er a tirke el olab el mo er a Merikel el ngar er a Indo-Pacific. Defend er a Indo-Pacific. E ng kuk ngar er ngii a olab el mo er a Sina. Uaisei. Ta se tia el osir. Uaisei. Me te ng tirka el teru el meklou. Kuk tung a news a kebal, ak news a kebal, ak medengei. Ak dirrek el mla mes a YouTube el mlo. Te, tirka a kaiberob er aika kid el beluu. Uaisei. Sei kid a ko context er a dengar er ngii. E se er a doruul er a compact, e ng kuk mle tekingir a rechad er a Merikel el mei er a rebetok el chad, e se ngak a ngar er a Saipan, ngar er a headquarters, e omes e orrenges er tir e mle ngar er a betok er a ikel cheldecheduch. Ng uai a mle omelekingel a ta er a chad el mle anthropologist. Kid tirke el mesuub a culture er a rechad me a ngerang. A melekoi er ngak el uasei, ng diak el ngar di el ngak, ki betok el chad e ng kora mla er ngii a kekerei el gathering e ng melekoi el uasei, a kemam a uchul me aki melasem el orreked er tia el area er a Micronesia, ng kmal betok el rsechir a rechad er a Merikel a ririid er ngii sel ongeru el mekemad. Me ng diak el somam el lmuut el mo repeat er ngii er a future. Me ng somam el secure er ngii el once and for all e ng diak el lmuut el tuobed a chimomam. Le rechad er a Merikel a ngiluu a Guam e ulusbech er ngii. E mlo beot a rengrir er ngii me sel ongeru el mekemad e te mlo mekemad a rechad er a Siabal sel dirrek el te mla er ngii a rechad er a Siabal. Mo er a ikakid el tekoi. Me ng sei kid a uchul ak melekoi el uasei, tirke el mle chad er sel taem el meruul a compact a se ng diak. Kemam a somam el mo ileakl. Aki meskemiu a ilimokl me ng di mo, a sel kmal remember er ngii a ngak el tia kid. A cheldecheduch a sei, aki meskemiu a ilimokl me kom mo kemiu di kemiu a oba a klisiich er a rolel a klsoldau er a beluu er a Belau. Ng diak el sebecham el kongei er a ta er a beluu me lebo er a Belau. Mo meruul a base er tir me a lechub el bo er ngii a presence er tir tiang. Se lomekedong er ngii a chelsel a compact el uasei, ng ua el denial, kede mo deny er a rechad er a ngodech el beluu, ng di ta el chad er a Merikel a allow el mei for the price. Sei kid a mle cheldecheduch. Me ng ngar er ngii a section er a ta er a taem el kilsang el llechukl el draft el lolekoi er ngii el uasei, ng uai a bo de rellii a constitution er kid el mo er ngii a bades er ngii el uasei, a beluu er a Merikel a bo de award er ngii a most preferred nation clause. Belkul a mla sei, a rechad er a Merikel a ua el sechelid el mo er a ngar er a medad el taem. Diak, ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el melekoi el uasei, kid a kilengei er a military el mo er a kodall. Ng diak sei, diak sei, diak el ngii a kmal uaisei. A compact a kmal bleketakl el uasei, ng okeim el rak el lengar er ngii sei. E ng di uriul er a okeim el rak, e ng diak dosuld er ngii, ng di kede lmuut el mo mengedecheduch er a beches el telbiil. Le omes er a compact e ng 50 years. Me ng chelechang e ng kede mechar sel agreement el tia el dirk blo er a Merikel. Beskau a ona, kurrenges er kau e menguiu a ikel. Okay. E comments er a congressman er a Merikel. E ng ngar er ngii a sebeched el metik er a ikel report er tir er a Senate me a iang. Sel kuk le sign a ikel, especially tia el sel sign er sel amendment er a 2003. E bebil er a comment er tirkang a mesaod el kmo uasei, a purpose er tia el compact, tia side er a Merikel, is to create a mutually beneficial relationship with these islands. Oi, ia, tia el kmal blechoel ngar er ngii el Ng di, ua el kora, le ng sel kuk donguiu a ikel a before e ng di chelechang kora ua lorael el kmo uasei, ng ngar er ngii a bo dousbech er ngii er a ikel island me kid. Ng uaisei, e sel kmal rirellak me ak kmal mo bekikl, sel statement er ngike el chad el bla le hire er ngii el olengeseu er kid el ngar er a Washington DC, Jeff Farrow. Er se er a lengar er ngii sel initialing ceremony. Sel dirk, te mle initial er tia mo sign er a New Guinea, ng uaisei. E se ng mlo mengedecheduch, e kemiu a mla er a conference, mla er ngii a press conference, e ngii a mlo mengedecheduch el two times. E sel ongeru el taem, me ng tilobed er a news er a Island Times el uasei a Merikel a a mla rullii a fundamental change el mo er a agreement er a compact. Se kmal mesisiich el word. Le ng belkul a ng ua el dulu a sei a ng mla ngodechii sel mle kot el compact. Dirrek el sel respond a president me ng dirrek kede nguu se kid el impression, dirrek. Ng uaisei. Oi, aki kongei el mo sechelimiu. Diak, diak. E di kid el kora ngar er ngii a kora. Diak, ng dirrek el dilu el uasei. Aki kongei el uasei. Aki melemolem el omeskemiu a udoud as long as we have a need for you. Ng di sel bo lak a need, it terminates. Sei kid a dirrek el kora mlo chetik el ng ua el di el one side kulomelekoi e dirkak a cheldecheduch el mo ungil. Ng di kid a kumes e kede kora ua bla dekengei el lmuut el meruul me ak mlo kora telkib el ngodech a uldesuek, sel tekoi el melekoi el uasei tiang a diak el require a bo lodengei er a beluu. Di el uaisei, le ikel mla meruul a agreement a diak el uaisei. Me sei kid a kora mo omdasu el uasei. In fact, ng dirrek el dilu el uasei ng diak el require a Olbiil er a Kelulau el bo el kengei er ngii. Ng di kuk orrengesek er chelechang, e ng ngar er ngii a bebil er a senators el ki bla mengedecheduch, el kora di debate er ngii e te uasei, ng diak, ng mla kongei a president el uasei ng mo mengakengei er a Olbiil. Ng di a lekong ng kirel Olbiil el mo kongei er ngii. Se sebechel Olbiil el kongei er ngii el diak loleker a rechad er a beluu. Ngak a insist el uasei ng kirel a rechad er a beluu el mo medengei el uasei ng ngar er a chelsel tiang, e a lsekum ng mo er ngii a mekemad e le ikel nuclear head, a ikel radar, a ikel kirel detect a ikei. A ultuil a ikel drones el mo ngeongos, sei kid a purpose er ngii. Aike, ngak a mla er a Kwajalein e omes aike sel intercept. Aike lsekum ng miss, ka omes a mekemad er a Ukraine. Sel miss a chimo er aike, omko, chimo er aike subechir a Ngeaur e ng di mo dibus sel beluu. And then what? Sei kid a kora diak el ngar er aike el agreement el uasei te mo meskid a telkib er a San Francisco me kede mo. Ng kora ua, omngar er a bulis er a rua Merikel me a lechub e ke soldau. Ngar er ngii sel, diak di el pay er kau, ngar er ngii sel hazard pay. Uasei, ngar er ngii a risk er ngii. Ng uaisei. Sei kid a kau a lak el, sei kid a ua el kora dimlak el meskid a chance. Oh, uaisei. Le ng uaisei e de negotiate a kmo ng le, yes, kede mla mo telkib el risk a sechelil a Merikel, e de ngar er a delongelel a Belau me a Sina. E kid a mla nguu a evidence er a ongeru el mekemad. Tirka kid el dirk kaititakl er a sengkio a kirel el develop er tia el area. E kid a di mle lelakl e a Siabal me a Merikel a mle mesisiich el beluu er sel taem. A Siabal a oba economy, mle ongeru er a beluulechad el mo er a Merikel. E le te mla mechitechut er a Sina me chelechang Sina a ongeru e a Merikel a kort. Kuk dorrenges e ng uaisei. E ng dirk domes er a YouTube, e ng dirk el melekoi el uasei, in around maybe 2025 e a Sina a mo pass er a Merikel er a kuk tekoi er a economy. Sei kid a kuk omes er ngii el lolekoi. Me ng aika di dolekoi e ng ua kle ng kora uldesued e ng di, I hope a rechad er a beluu, tirke el leaders er kid me te dirrek me telkib el mo ungil el omes er tia el agreement el uasei tiang ngera bo de lose er ngii me a ngera mo ungil er kid. At least e bo dodengei, me a lsekum ng kede medub e dodengei el uasei kede chemiis el mo er. Sei kid a kora mle kora soak el subject a debo er ngii me ka. Di kora di oker a question el sei kid. Chelechang e ng, a lsekum te pass er ngii a Merikel, a lsekum e ng Merikel e ng el denguu el mei e dirk bo lomes er ngii a Senate el. E sei te ng diak el kengei a Senate. E ng mekerang? Ngak a omdasu el uasei ng mla mo diak el sebeched el mekerang. A di sebeched er chelechang e ng ngar er ngii sel agreement. El kora di meliliut el tekoi, e ng di sei kid a kired el kmal mo press er ngii. Se ng ngar er ngii a section er ngii el di uaisei tia el ngar er ngii er chelechang el uasei. Aike el rokui el financial agreement a ngar er ngii sei kid el statement el uasei, aika el udoud a ki beskemiu, e ng di a lsekum ng mo er ngii a ngodech el lmuut el ousbech er a udoud el mo chengelakl er aikang, e ng ngar er ngii a techelliu el submit er a request er kemiu el mo er a Congress. A lsekum er a Merikel, a lsekum te kongei er ngii e ng ungil, e ng di lak lengei er ngii e ng diak el dulu el uasei They're obligated. Se ngar er a sel lluches er chelechang. A kumdasu e ng ngar er ngii. Ng di sel agreement a bla knguu me ak menguiu, ng dirkak kisa sei kid. Ng di se, ng tilobed er a ngerel a ngike el ambassador Yun, me a Jeff Faro, me ng dirrek el milekoi. Me ng kirel ngar er a chelsel. Oi, el uase. E se kudengelii el se er a temel a Johnson. E a ki mlo try el oltuu er a FEMA. E ki mle try el meruul. E tia kid a mle statement er tir el mer kemam. Me ak kmal dirk remember er ngii el uasei, ng diak a sebechel a FEMA le FEMA program er a US mainland. Ng kirel a beluu er a Merikel or its territories. Oi, a Guam, Saipan, me a American Samoa, Virgin Island, a Puerto Rico, ikei kid. E kid a diak el sebeched el mo er a FEMA le ng diak dengar er a ikei kid. Kid a independent. Me te uasei, ng ngar er ngii a program el bo le develop er ngii el omekedong er ngii a sei humanitarian assistance program. Lsekum ng mo er ngii a klou el desiu, ng eolt, ng rakt, ng ngera el me tomellii Belau, e a Merikel a mo sebechel assist er kid er a udoud el okiu sei kid el program. Ng dirrek el sei kid a lousbech er ngii er chelechang e ng mei aika el diall er a, kom medengei aika el diall er a hospital el lolekoi. Ng under sei kid el program a kumdasu. Ng tuolab el mei. Le ng diak el sebechel di mo er ngii aike el program a lsekum ng dirkak el bo el authorize a Congress er a Merikel le ng a udoud a tuobed el mo assist er tir el kirel aike. Sei kid el statement a kumdasu e ng ua el dulu a sei, ng diak el bo lak a cheldecheduch, kede di melemolem a cheldecheduch el bo er ngii a need er kemiu. Ng di sei kid el kuk ta er a bades er ngii a kiats er ngii a mla sei, as long as we need you, that's what we will do. But when we stop using you, everything stop. Sei kid a, tiang a document el compact. Me ak uase, el sel, tia el compact a mla er ngii a end er ngii, 50 years. Sei kid. Ng di a lsekum te kuk melekoi el uaisei, tiang belkul a kmo a lsekum ng uchei sel 50 years, e bla bla bla, dousbech er kid. E ng mo diak el mei. E ng mo diak el mei udoud. E le se, el a tia diak el treaty. Tia di llach er a Congress, no. Te di mo er sel, ng diak lousbech er ngii a Congress a sel bo el testify a military er a Merikel a Pentagon, e te uase, ng dirk ngar er ngii a belkul a Micronesia, a ledul me se ng mla mo diak, e either e te reduce er ngii me a lechub e te eliminate er ngii. Ng sebechel sel meruul. Le a rechad er a Merikel el rokui a diak el support er a idea. Ng ngar er ngii a rechad el mla, ngike el mle ambassador er a FSM, e se er a ruk a ledul a se aki tuobed er a FSM le ng, e ng mle dilu el uase a lsekum kom tuobed, e ng mo diak a federal grant er a Merikel el kong me mo diak ki mo olengeseu er kong. Sei kid a kumdasu e ng, ngikei kid el point a kumdasu a Congress a kmal kirel lmuut el mo kiis aike oker er a rechad el mengedecheduch el uase aikang ua ngera a komakai el explanation er ngii me el mo er a record me bo dodengei. Di kumdasu e ng kirel start er chelechang, ng mo kirel start el Ng uaisei, me a di, lo kirir el, tia sel lebo el pass er a Congress, ng dirkak el sign a budget er a Biden. Di sel ta el sign er ngii el mla mo llach e ng diak el sebeched el mekerang. Oi, ng diak el sebeched el mekerang, sei kid a ochur. E ngak a omdasu a se ng diak bo lengedecheduch, ng di sei kid. Plus sei kid el statement el uase a lebo er ngii a ngodech e aki help er ngii. Me ngak a kuk di omdasu er tia kid el tekoi e ng ua, while we're at this subject, e tia kuk ta er a subject le ng under a economic development e ak di melekoi el uasei, a kulmuchel el melekoi er a mekemad, sei kid a mle uchelel a TT government el okiu a trusteeship agreement. Sel meeting el mla er ngii er a San Francisco, e te sign a babier el nguu a Micronesia el msa Merikel el bo longedereder er ngii. E ng mlo er a trust, ng mlo er a trusteeship agreement, me ng mlo er ngii a obis er a United Nations el mlo uase tia trusteeship el oungerachel aike el rokui el beluu el under a trust. Ng ngar er ngii a kuk under a beluu er a France, me a under er a England, me a ngerang. Tirka kuk, kid a kuk mla er a under er a Merikel. E ng mla er ngii a edei el tekoi el ngar er a sel agreement. Ulekum kede ngar er a copy se kede kmal oba, ng kmal kired el menguiu er ngii le ng uasei. Aike el edei el tekoi el lolekoi a mle uasei, ng kirel a rechad el oungerachel aika el beluu el establish a political structure er aika el beluu. In other words, ng government er aika el beluu el mo er ngii a government el a chad el mo decide el uasei, ng sorir el mo decide el obengkel aike el beluu el mo ngedereder er tir, me a lechub e te mo independent el mo ileakl er ngii. Engdi uchei er a lebo el uaisei, e a Merikel a mle ngerechelel a meruul, establish er a government, which they did. Le kid tia el sebeched el sengkio, e ngii tia el government el soad e mekerang. E ongerung a mle tekoi er a social services. Ikel kmal basic necessity er a rechad me ng diak el mo kngemed, to survive. Me ng te mle establish a social services a mo er a hospital, me a skuul, me a public safety. E sei kid el tekoi a dirk ngar er a chelsel tia el financial agreement el bla le endorse, tia el bla le sign er ngii a New Guinea uaisei. Aike el udoud el dolai a kirel di mo er aike kid el basio. E kid a tia el government a kired el kid oungerachel. Me ng, again, ng ua lomechelel sei kid. E me ng mo merek a temel a TT el lobekid. E dimlak a rule aike kid el tekoi er a economy. Dimlak el establish a economic base. Te rirellii a political, rullii a social, e choitii a economic. E merekong me se er a dedu el uase kemam a somam el tuobed. E a UN a mle oker, e kid e kede dilu soad. Te uleker el uase kemiu kom mla mo sebechiu el di kemiu. E kede kilengei e ng di kede uasei, ng diak aika kid er kemam el sebechel el kudmeklii a economy er a Belau. Kid el kuk chad er a Belau a melekoi el uaisei el uasei, ng dirkak bo lungil a economy er a Belau, ng diak a ududam, e dirkak bo lungil a rolel a tax me a siobai, dirkak bo lungil. Me le aika kid a ngesonges, ng diak a rael el mo er a Babeldaob, se ng ngar er ngii a omelekoi el uasei ng di green el delal a beluu el diak a ngar er ngii. Me ng diak el sebecham el develop er ngii le ng diak a rael, el chidel a did, se ng dirkak a did, me ng diak el sebecham el, ng diak el viable el lemove a rechad el mo sei. Diak a ralm, diak a sewer system. Le tirka a medengei el uasei sel bo er ngii a development e aike kid a mo require. E a lak e ng mo meterob a development, le lak e kede tomellii a area, environmentally. E se mle happen er a Saipan me a Guam me te medengei. Saipan a mlo mo stop er a development le ng a sewer el mo er a beach a mlo diak el swim, te mle stop. Me a Guam a ng dirrek el mlo er ngii a pollution er aike el beach er a Guam. Me ng sei kid a mle ta er a shortfall er a rechad er a Merikel. Er a eungel a TT. Chelechang e tia el compact a kumes er ngii e ng mle extension er a TT er aike el dimlak el unsolved problems er a economic program. Te mle extend er ngii el okiu a compact el uasei, aki mes, me aike sel mo mes el udoud e ng diak el dul uasei ng cheral a denial me a lechub e ng ngerang. Essentially sei kid a cheral sel military er tir el ousbech. Engdi te uasei, it's economic assistance. Aike sel lomekedong e te kmo ng economic assistance. A uchul me ng tir a control aike el udoud el meruul er kid me ng tir a oba rob er kid el uasei kede, how fast can we progress? A kurrenges a rechad er a Belau er chelecha el dirrek el melekoi, ngar er ngii a bebil er a rechad, including er a Kausisechakl, a kurrenges er a program er a Kausisechakl er chelecha el taem. Te melekoi el uasei, aika el ududed el invested er a Merikel, ngera me ng diak el ngai el meskid e ng klokled me di le kid el ousbech, e de kuk ruul a siobai er kid, ng de hire a rechad er a Sina ngike el tang. Ke medengei? Le ng ududed. Excuse me. Me chelechang, sei kid a ua el kabas. Me a mle uldesuek, e ak mla dulii er tia el show er a Kausisechakl, me se ak ngar er ngii e uasei, se er a lebo er ngii a cheldecheduch er chelechang, chelecha el President Whipps a ngar er ngii. E a mle uldesuek a uasei, e udoud. E kede mla prove er kid el diak el sebeched el take care a udoud el kirel a meklou el tekoi. Tia kid a sewer problem er kid, e ng mileng a udoud me kede bla el sei. Ak bai ulemdasu el sei, di el dura Merikel, di ua tia el Compact Road. Mrellii a sewer system er a Belau. Babeldaob el mei er Oreor. Either e ng state by state, a lsekum sei kid a cheaper e sensible, bo er ngii a study er ngii. Me a lechub e ng di chimo el system el Merikel a delal a beluu e di ua. El ngar er ngii a system el carry sewer er a Belau el rokui el mo er a one place e process e merekong mo oltuil er a daob. Sei kid a ki mle kired el kmo e mo ua kis meskemam. Ongerung, mrellii a water system el mo sei, me a power el mong, le ng ngar er ngii a rael. E ngii a mo materialize a ikel mle sorir a rechad er a Belau el uasei, me le bo lsebechel a population el mo er a Babeldaob, mo er tia el klou el locha el chutem. Me a rechad el di develop me a klou el hotel el mo er tia el kldar a chutem. E doruul aikei. Ng di chelechang ng diak el sebechel aikei kid el ngar er a uchul, ng diak aikei kid el basic require infrastructures. Ng sei kid a kumdasu e ng mlo shortfall er kid er tia el omengedecheduch. Le omko ng mlo meruul, e kede kmo uasei, el sel a 5 to 10 years e kom mla remuul aikei, e ng ulterekokl el mo er ngii a re investor. E lak dosiik er a re investors, e ng oak. E ng di le mei a re investors e te mo omes aikei kid el uasei aika kede mekerang. E chelechang kede mo kuk ta rolel el usbech er ngii a Guam me a Saipan a mo charge a what they call impact use fee. Impact er a culture er a Belau me a delengcheklir a rechad er a Belau le ng mo er ngii a rebetok el chad el mo diak sebechel el take care a waste er tir me ng mo er ngii a telemellel tia el beluu environmentally. Me ng mo diak loruul a hotel me a lechub e te mo slow er ngii me a lechub e te mo uasei, aki rullii a hotel e ng di a Belau a kirel provide aikang me a lechub e ki mo meringel a cheral a ki mo ruul a hotel, a ki mo cover e ki el cost. Sei kid a ta er a chelitechetul tia el cheldecheduch er a kuk uldesuek. Alii, aika el kulekoi a ngak a ke ask er a question, aika el kulekoi a kmal di ngar er a uldesuek. E ng di ngak a oumera el uasei tirke el economist er kid el ngar tia el Belau me a di hutsul a chad a mo mengedecheduch aika el tekoi el mo er tir e lsekum te mla tuobed er a Belau e mle kiei er a Guam me a Saipan, e te oumera aika el tekoi el kulekoi el aika fact. Ak mla er sei e ng duubech aike kid el tekoi el stop el mo diak loruul a meklou el building until they provide. Dirrek el ngar er ngii a zoning law el uasei, mo er ngii a parking er uchei er a omomekedechor er a six story building and seven. Di ua tia el hotel er chelechang, tia el next door er kid el ngar er ngii a betok el conference er ngii a debo ng diak el sebechem el metik a bo stop er ngii el ngar er ngii a parking er a basement, e ng di ngar er ngii a car rental, wash er a basement me a mlai el park er ngii e di mlai er a kombalii er a West. Ng diak a kora llechul aikei. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, sei kid a lacking er a kuk tekoi er a economic. Me kede di a rechad a remurt el osiik er a re investors. E ng di le mei e kede mekerang. Ng te kmo el uasei a military el ekong e ng mo er ngii a economy le ng te ngar er ngii a udoud, ududir el bo lspend. E ng di kid a diak a sewer system el diak, me ng diak a building me a lemei e ng diak lurent. Tirka kid el di tir el omekedechor. A rechad er a Ngeaur er chelechang a ngar er ngii a contractor el ngar sel el bla le hire er ngii er a kmo ng Guam me ngike el ta el military contractors el meruul sel meruul a blai er sei. Me kede miss aike kid el opportunity. A doker aike er a Merikel a dolengit er tir el meruul aike, ng omdasu e te kongei. E sei a ngerechelir. O, sei a ngerechelir, er a trusteeship. A kumdasu e ng sorir el di omeskid a udoud. A le di kiuii tiang. O, le sorir el control. Oi, a le di kiuii tiang le. Mla er ngii a one er a ikel, tirka, sel United States Institute of Peace a rirellii a ko study. O. Kirel a ikel. E te mesa el kmo se ngera ikel ousbech a Sina er a ikel Pacific Islands. Me a rua Micronesia me a Belau me a ikel. Me te osiik a ikel kora te mle mesuub er ngii e report el, most er a ikel report a dengei a ikel ousbech a rechad el mesa el kmo se ngera ousbech a Merikel, ngera ousbech a Belau, me a ngerang, me a ngerang. Di mla er ngii a kmal interesting part sel end er a ikel sel, tia el report e ng ngar er ngii sel dissenting opinion. Le kuk di longa kora, ia. E ng uase, di mo euid tia el part le ng kmal kora, Kede mo saod. US Institute of Peace. USIP. Ng di tirka, tirke el diak el, it's a independent group, independent. Kulemes a TV er a Kasus? A kulemes. Oi, ng mla er ngii a program er a YouTube, el melekoi er a omerellel a Merikel el mo er a Afghanistan me a India me a Asian, mla el ikel tir program er a CIA, el meruul a ikel program el swing er a ikel beluu el mo er a ikel sorir a beluu. Ia, tia. Ng ngar er ngii el uase, the dissenting view held that the compacts of free association relationships had created economic dependency and outsized expectations from the part of the FAS governments. I see. Basically, te kmo uase, aika el compact a mla create a, tia el di me merous a udoud me aika, a mla create er a monster. Ngak a melekoi, ngak a bai di, ngak a dimlak kiuii a report me ngak a di mla uldesuek el uase, a compact a uchul me ak kmo uase ng mla create er kid el mengal mo dependent. Sel kumes er ngii ng uaisei, te di tomeskid a udoud el di spoon feed er kid me kede di happy, el di happy, diak dodengei el at the end e kede ngar er a. Even towards the end e ng uase, tia el US negotiating team with a special envoy a teletelel a Merikel el sel el special envoy, e ng, it's because ng sorir el oltesel a perspective el uase, aki blak er kemam, that's secure a favorable opinion, favorable outcome for the United States. I see. I mean, tia di, tia kekerei el part er a klou el study, no? I see. Di tia el part er ngii a, It's very important, that one. Le ngak a ulak dirrek el oumera el mlo, kora oumera aika el tekoi me a uchul me ak melekoi er chelechang. Tia el tekoi er a Sina el me dominate er a Pacific. Tia se er a el president a Lazarus Salii, e aki mla er a Washington me er a Hawaii, te stop er kemam me aki mla er a Fort Shafter el ngar er a Hawaii, el military base, e te mle conduct er a 21 gun salute el mo er a President Salii. E ngii a dirk chad, aike el blechoel sel mad a rechad e tir a meruul. E sei kid ngilai kemam el mo er a room, el briefing room, e merekong e orolii a TV, I mean, a movie screen. Lolecholt er a intent er a Sina el kirel a Pacific. Tirka sel taem e a Merikel a already ngar er ngii a plan el bla bo loruul e ng dirrek el CIA er tir a omes aika el tekoi me te plot er ngii. E ngar er ngii a line el ledraw er ngii el sel dua sei, China Blue Navy ngerang ngklel el kmal remurt el mei chim er Belau. In fact, ng diak kudengei el mo, el chim er ngii e kede ngar er a chelsel, kede ngar er a ikrel. Ng diak kudengei aika el map e aika bla el enlarge el mo meklou. Me ng mla er ngii a ngka el chad el brief, el narrator er tia el film a mle uasei, it is expected that in the next 20 years, 20 to 25 years, e a beluulechad a shift er a economic conditions er a beluu, global economic conditions me a military power er a Atlantic el mo er a Pacific Ocean, which where we are, you know. Me tirka a ngar er ngii sei kid me a uchul me ak melekoi el uasei, whatever they do, they have a reason for doing that. Me a kuk di kongei el uasei, oi, becherei kede kongei e kid a dirrek el soad a budech er a beluulechad me ng di ungil. Ngii di lak el uaisei er kid el chitid. Kuk ngar er ngii a sebeched el nguu. Ngar er a ungil er a bai el ungil besud, e de partner kid me tir, er a di de omet a rael e de ngar er a ungil. Ka di omdasu sei, tirke el di mla chad er kid a locha bai liluut el mle kemal a osengir. Le ng tirke, se er a ki moruul, ngak a mle chad er sel nine member el melul sel kong revise el constitution. Ng di dimlak sign er ngii le ng mle chetik, le ng dimlak el soak a ikel kim riruul er a bebil er ngii. Le se, a ki meruul er ngii e ng mle telex er a Merikel el uasei, a lsekum ng diak a mchange er a Belau el mo, o diak el 75% approval er a nuclear, e ng diak el sebechel a compact el mo oureor er a Belau. sei mle one. Mle kldei el tekoi. Ongerung a mle uasei, a lsekum e ng diak a mchange er a sel EEZ zone, sel 200 miles, e ng diak el sebecham el mo er a compact, le ng mo soiseb er sel area el ousbech er ngii el kirel a ngerang klel international passage, ngerang klel rolel a diall. Me ng a next el dirrek el uleker er ngii a se eminent domain. Mrellii a eminent domain el mo sebechir el nguu a chutem er a private el nguu msa government er a Merikel. Le ng tirka a argument er tir a sei, a agreement er a compact a diak el US to the land owners. It's US with Palau government. It's a government to government agreement. Me ng kiriu el provide a ikel ki mo ousbech el okiu a government er kemiu, me ng diak ki bo involve er a local politics me a ngerang. Ikei kid a mle uldasu. Me kid me kede uasei ng kirel a Congress er a Merikel. A di blo, dimlak kisas el taem a kmal kora er a renguk le ng ak dirrek el ta er a mle resource person me ng ngar er ngii a taem e ki meeting e kora olecholt a ikel kuk uldasu e tirka a melai e melilt a ikel sorir el ousbech me a diak. Tia el tekoi er a treaty versus US Congress laws. Sei kid a kmal dimlak kisang. E a uriul a kuk menguiu a ngodech el article el kirel a bebil er a beluu, e mo metik er ngii el uasei ng diak lungil a independent el beluu el teblong, me a lechub e ng teblo el independent el beluu, e loruul a agreement e ng kirel el mo er a treaty. Le ng ngar er ngii a kerrekeriil er a beluulechad el oukerrekeriil a ikeikid el tekoi. A lsekum e ng di one side, e sel beluu el oba klisiich a sebechel el terminate er a agreement, e diak el sebechir el nguu el mo er ker el diak a next el court er a, diak el sebechir el kuk di nguu el mo er a Supreme Court er a Merikel, me a lechub e ng Supreme Court er a Belau le ng diak a klisichir. Ng di lsekum ng tomellii international agreement e ng mechar a Hague ngike el tang, e te mo oukerrekeriil. I see. Uaisei el mekemad er a Ukraine a kurrenges e te mla mo sorir el sue er a ngike el merreder er a Russia er sei kid el Putin. O, e le ng aike el bebil er a omerellel aike el mle send el rocket el ngar er ngii a missile er a medal a milkodetir a kmal betok el civilians. Te uasei ng war crime. Sei kid a mle kora soak a bo el subject er kid el kirel tiang. E a lengar er ngii a mo question er a rechad el kirel a komakai, e kede mo. E me a di mle a 10 minutes er kid me. Diak me. A di te kora mesterir aike el summary me aike el kora. O, diak me sei kid a di kulekoi er ngii a kmal olengit er a rechad er a Belau, tirka el listeners er kid, bo dotireklii sel tekoi el uasei kabelment er kid a ngerecheled el bek el chad. Me a Congress er kid el bo lorrenges a tekingir a rechad er a beluu, e doremelii, ng diak doremelii, ng diak el soak el ousbech er a tekoi el doremelii. E dolekoi er a president el uasei tia el agreement a ungil dluut el di, e reng ke mla mo er ngii me ke diak el sebeched el, let's honor it. Engdi te bo er a record el uasei a kede melemolem el cheldecheduch er tiang er a uchei er a 50 years. Ng diak el bechikid el tia sel kumes er ngii el agreement er chelechang, e sel ngar er a sel original a uasei ng edei el bo er ngii a 15 years. E sel ongedei, e ng ua el bo lebeskid a 5 years er a uchei er a 50 years. Me ng ngar er ngii a, le ng tia take long time el both side a mo negotiate e mo er a Congress e mo, tia kid el dirk uaisei er chelechang. Me ng mo sebechel el mechir a end er a 50 years, e ngii a mla mo merek a agreement, me sebeched el omuchel er a beches el agreement a lsekum ng mo er ngii, me kede terminate er ngii, e kede kldmokl el kirel a termination. Tia er chelechang a di mo, sel mo ua 2024, e meched er a 20 years e ng telang. 2044. 2044. Me sei kid a 50 years. Me tia sel bo lemerek er tia el agreement, e ng dirk merek er kid el omelebult er kid e tia sei ki mo rolul e ng mla mo merek. E kid a mekerang. A ulak uasei, te bo dedak el chad er a Belau e dorrekoi er a Congress er kid, te mla orrenges aika el tekoi el kulekoi, sei kid a kuk uldesuek. Me lolekoi er a president el uasei, te honor er a bla mrellii, kede mla rullii, mla sign er ngii. E merekong e kid a dolemolem el di mengedecheduch el kirel sel last el 15 years, me bo er ngii a chance er kid el rullii a beches el agreement. A da se ng bo de kldmokl. Ng kmal, sei kid a di mle topic er a, e le ng kede dirrek el di melemolem el mla question er a rechad er a beluu, e mla uldesuir, e mo er ngii a, sel bo er ngii a press conference, e ng mla mo kirel, ng mla mo betok a ker kulab me a press conference el rubak. Oi. Me ng mla mo betok a ker kulab el mo. Diak, ng kmal soak el di, kom e a next e ng diak kuchais. Diak, diak. Diak, ngak a di melekoi el uaisei, ng di ka omelekoi a after a bla. Ng diak, ng di, kom e sei a uchul me te medengei, ak di ulekoi a question e te oker el kmo se ng techang le te medengei. Diak, ak di ngesau el melekoi el uaisei, a president ng mera el dilu el uasei ng a ruomi el oil. Diak, ng ulekoi el kmo se ng techang el rubak a oker aikang. Di mla kim sal kmal, di sel lolekoi el uaisei, ng di ko se te omes e orrenges. Oi. Di sel press conference. Diak, aika el kulekoi er chelechang, diak el sal kmal ua complete el ua chelechang. Di ngak kulekoi er ngii se er a interview er ngii el di kemam el teru. Oi, di ikal, kmo se ikal, me kid a di president, at least a president a ngar er ngii sel taem sel lokiu a question er tir. Ngak a bai mla mo soak el dirrek el ta el bo er ngii a press conference er a Olbiil me a sel bo kuk oker a ker er tir, le ng betok er aika el dosaod a kirir el remenges. E diak dodengei el kmo se te remenges el diak. A lechub e ng at least el beskid a forum. Diak, ak mla ask er a rebebil er tir el uasei ng sebechir el mei er a show e dekora discuss. E te kora diak, te kora diak el dul me ng diak me a lechub, te kora di lmuk, te kora kmes er ngii. Me ng diak, diak, ng sorir sel camera er tir a ngar er ngii. Ia. Te tirke el medakt, a kumdasu te tirke el medakt. E a torrenges er kid me a, e le ak mle kmo se, a kumdasu te tirke el medakt. Ng di su, a lak medakt e kmal sebechir el mei er a show, e kid a. Diak. Kmal di camera. Diak el medakt, ng ngar er ngii a kuk uldesuir. Ng diak a le me a te omdasu se te medakt until e te mei er a show. Di, a le uaisei, tia el program er kemam, me a sal kuk le join er kemam, me a kuk next week, e ng diak dobes e, a le government er kid a ngerecheled. Kom kmal mesulang. Uaisei.